Yuh subscribe yet? Mi dream seh mi deh pon one street, midnight, a cook goat belly soup. Hey, mi seh yuh go mek, yuh mek Cash Pot mek mi fall out. Weh yuh ticket dem deh? Mi have di ticket dem. Weh yuh want? Come see, come see, come see. Mi cyaan see dem before come out. No, mi nuh hear yuh buy di 12. Yeah, really? She want di goat belly. Listen mi. 12 o'clock at midnight, yuh know. Mi buy 35, mi buy 8, mi buy 28. And yuh know weh man play? Weh him play? 12. Mi forget bout seh di bumbo, mi forget seh di man seh midnight. Forget dat part deh. And ting, cause Bossy call mi and seh mi come in. Yuh go work? Yeah. Thank you, Jesus. Finally, mi have little sense. Yuh come in gambling money, yuh know, mi cyaan complain. Yuh subscribe yet? Man a come wid di same ting, same sense. Mi see yuh sister win Cash Pot. Mi see her when mi a exercise down di road a while ago. A go weh? A go pon Cash Pot shop? No, she seh she a go somewhere, but her life better off now. Huh? And she stop. And she done wid Cash Pot. No man, my sister nah go win and tell mi. A nuh my sister. Maybe one duppy jump inna him. In the name of Jesus, Stinky. Weh mi money? Mi, Stinky, mi have bills, mi have debts, mi have tings fi do. And now yuh a tell mi dis, yuh a tell mi dat. Stinky, weh di money? So yuh nuh know seh yuh have bills when yuh come a mi yard. Hey, gyal, a wah dis? A wah nuh try? Weh mi seh wi a try? Wi want wi sister money. Show yuh something, show yuh something. Show yuh wah? Lift up.